jawabannya. Artinya apa? Ulama itu diberikan karamah, apalagi nabi yang diberikan mukjizat. Rasulullah dalam kajian ilmiah hanya 0,05 detik dia sudah bisa sampai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. De nagenna cidi detik kalau kajian ilmiah. Karena dia menggunakan, karena istilah dalam ilmu fisika itu, ketika cahaya dipertemukan dengan cahaya, inti maktron itu ketemu, kemudian itu menjadi seberkas cahaya. Kecepatannya itu bisa sampai dengan jarak itu hanya 0,05 detik, sehingga dia bisa sampai. Ini secara ilmiah sudah ditemukan. Tapi Mi'raj itu masalah. Nasaba sains tidak bisa bicara, de nulle mabbicara gangka iyaro. Makanya agama itu ada ranahnya akal, ada ranahnya kalbu. Akal hanya memikirkan sebab akibat, tapi kalbu meyakini yang lebih. Maka Isra Mi'raj adalah dua peristiwa yang harus menyatukan antara iman dengan akal. Kapang akal mi tapake, maka dari situlah dia mengatakan Rasulullah itu bermi'raj hanya dengan ruhnya, tidak dengan jasadnya. Ada sakta di situ, ada tuma'nina di situ. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppangi. Karena itu ucapannya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Upassalama'no Muhammad dan berkah atasmu. Aga nasa Nabitta, assalamu alaina, tapassalama pakapo, wa ala ibadillahi sholihin, nennia atammu yang soleh. Jaji kene iya, Pak, nakkedana Puang Allah Ta'ala, upassalama'ni usu, de nawingerang jamaahku, urusanmu to sai kui monri, yang penting salama na iya. Tapi Nabi tidak, aga nasa Nabitta, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Makkedai pahakikie, iya ko iya tu mubaca, itai alemu mangolo ri Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaiseng. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir bersama kita. Mudah-mudahan dari usaha beliau sehingga Allah memberikan keberkahan, utamanya menjadi amal-amal untuk kehidupan di dunia ini dan di akhirat kelak. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Dokter Ri Baso yang sempat juga hadir bersama kita. Mudah-mudahan beliau diberikan umur yang panjang dan kehidupan yang berkah. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, anre gurutta yang sempat hadir, terkhusus panitia pelaksana, dan juga kepada seluruh pengurus masjid dan ibu-ibu majelis taklim yang sudah bekerja semaksimal mungkin demi terlaksananya kegiatan ini. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Peristiwa Isra dan Mi'raj, dua aga-aga yang menjadi kajian pokok ulama kita dari dulu sampai hari ini dan dunia akan kiamat. Tapi perlu usampaikan, peristiwa Isra itu bisa dilogikakan. Tapi peristiwa Mi'raj sampai hari ini hanya ulama hakikat yang sering membicarakannya. Magai makkedaka peristiwa Isra wedding ilogikakan secara ilmiah, nasaba magai kecanggihan teknologi saat sekarang ini justru bisa mengungkap apa yang pernah dialami oleh Rasulullah. Kega yero HP we yakkatennie makkokkoe yang Android yang sudah canggih itu bisa melihat wajahnya orang dengan video call. Jadi weddingngi mapvideo call. Okkoi Mekka tauwe melaksanakan ibadah umrah, kita bisa terkoneksi dengan melihat wajahnya berputar di depan Ka'bah, hanya menggunakan aplikasi video call. Jadi itu hal yang tidak mustahil. Dalam sains, engka eppa aga-aga nakaji tau panrita. Sampai saat ini sudah tembus pada lima. Tapi iyaro nabitta narampei wettunna napaturu Puang Allah Ta'ala korang malebbi'e, makkedai nabitta 70 cahaya yang turun ketika Al-Quran itu diturunkan. 35 cahaya okko panni ataunna malaikat Jibril dan 35 cahaya di sayap kirinya. Jadi pas 70. Siaga cahaya nalolongeng tauwe makkokkoe berdasarkan kajian ilmiah, mulai dari peristiwa Isra Mi'raj sampai hari ini. Ko nakaji te secara teknologi, nappai lima. Yang pertama adalah Bluetooth, infrared, BlackBerry, kemudian hologram yang ditemukan. Terakhir ada namanya black hole yang masih dikembangkan. Ya, ko makkedai Bluetooth mentransfer data secara jarak dekat, infrared juga begitu. Tapi engka yase'na ero BlackBerry yang bisa komunikasi luar angkasa. Biasa idi yasemmi telepon. Tapi sebenarnya BlackBerry itu adalah salah satu jenis cahaya yang weddingnge rubai suara menjadi cahaya, cahaya menjadi suara. Apa iya kokkui ulengnge tauwe, de natembus bisa komunikasi ka sampai ke bumi, kecuali harus berubah dari cahaya menjadi suara. Jadi itu yang dipakai aplikasi yang disebut dengan BlackBerry. Kemudian hologram, Jepang sekarang sudah pakai. Jadi bisa mengajar di tiga universitas dalam waktu yang bersamaan hanya menggunakan hologram. Jadi engka ini tettong okki olona tapi degaga taunna. Kenroi okkomi bolana monro, itu menggunakan hologram. Nappai lima cahaya naruntu tauwe, na 70 cahayana korangnge. Jadi engka mopa 65 cahaya de nalolongengngi tauwe. Dari situlah rahasia Al-Quran tidak bisa diungkap secara keseluruhan lettu iya essoewe. Kemudian, aga kaitanna sibawa peristiwa Isra dan Mi'raj? Iya ko to melo maccurita walli. Mukjizat kalau nabi, karama kalau para waliullah, para aulia itu disebut dengan karamah. Iya ko tau panrita makkedai maunah. Jadi iyaro tau panritata riolo, termasuk Kiai Khalil Bangkalan dan ulama-ulama waliullah, termasuk gurutta Saada almarhum almaghfurlah. Di sini berkat ilmu beliau sehingga dia tanamkan keberkahan di Kabupaten Wajo ini. Saya punya salah satu orang yang tahu betul itu. Missengi karamahnya gurutta Saada almarhum almaghfurlah. Saya pernah bicara langsung itu di Kolaka Utara. Sitongenna tau Belawa yang pernah melihat gurutta melaksanakan ibadah haji di Makkatul Mukarramah, padahal engka mui gurutta mappengajian setiap malam Jumat di Masjid Raya di Wajo ini. Buktinna makkada alena nasaba nalengi ciccing. Pak nitai makkada engkai gurutta, padahal kloter terakhir pada waktu itu jemaah haji Kabupaten Wajo. Tidak mungkin jokka gurutta na degaga nakappalai monrinna. Kita yang terakhir. Tapi magi nengka tuli engka naruntuk mattawapa gurutta. Siduppai napampengi jama, majjama sibawa gurutta. Jadi yakingi makkada gurutta tongengi. Tapi juga ragu. Makkada na de nagaga pesawat i monrinna, tidak ada mi jamaah haji. Kita yang kloter terakhir. Kemudian ketemu lagi, naludungi ciccinna nappa nale gurutta, natesi, makkada alena tongagga. Jadi ero cicci peroso'na nalengi, walaupun napoji. Makkada de meka mitai, yako rewa ka matu meka tesi kada alena tongagga. Karena belum ada HP. Pas selesai pelaksanaan ibadah haji, rewai kemudian mengadakan syukuran. Naggangkulleanna pahadiri gurutta. Dan ketika gurutta hadir, nasubbui limanna ero maciccingnge. Aga naseng, kada itennia tonga kapang. Laba iro ciccikku. Itu. Pak nasa diro gawa sana pake we. Pas silempu ka nasa gurutta, naludung ero ciccingnge nappa napampeangengnga. Makkada ale ciccimmu de mu ikhlas malenga. Dari situ dia yakin makkada gurutta tongang. Tapi dia tanyakan loko keluargana. Makkada menre tongaggi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mi mappengajian okko masigi e. Dari situ mukjizatnya ulama bahwa bisa dia berada di dua tempat dalam waktu yang kita tidak bisa ukur secara logika, tapi dalam keimanan itu terjadi. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah juga demikian. Dua nonroi makkatobba dalam satu waktu. Makkatobba yoko Pangkep, alena tokko Penrang. Muri'na mana siruntu nappangewang nappa aruntukeng. Nasaba engka muri'na ko Pangkep, matorokangi sandala'na. Nite gurutta makkatobba alena gilingi sandala'na, nappa alena to makkatenniangengi sandala'na gurutta. Iya koe Penrang makkoto, sisenna rewa siruntu ko pesantrengnge. Aga nasero pole Penrang, kanja pakatobbana gurutta ko Penrang, nasangaja mua belle. Nokkui Pangkep makkatobba, nasa de alena toha. Sehingga iya te duae mappangewang. Berdebat. Dan persoalan ini napangolo ko gurutta. Aga jawabanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Informasi saya terima aga nasa gurutta, makkadami, iya ko iya muita makkatobba, iya tongettu, pappisauni itu. Selesai, itu jawabannya. Artinya apa? Ulama itu diberikan karamah, apalagi Nabi yang diberikan mukjizat. Rasulullah dalam kajian ilmiah hanya 0,05 detik dia sudah bisa sampai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. De nagenna cidi detik kalau kajian ilmiah. Karena dia menggunakan, karena istilah dalam ilmu fisika itu, ketika cahaya dipertemukan dengan cahaya, inti maktron itu ketemu, kemudian itu menjadi seberkas cahaya. Kecepatannya itu bisa sampai dengan jarak itu hanya 0,05 detik, sehingga dia bisa sampai. Ini secara ilmiah sudah ditemukan. Tapi Mi'raj itu masalah. Nasaba sains tidak bisa bicara, de nulle mabbicara gangka iyaro. Makanya agama itu ada ranahnya akal, ada ranahnya kalbu. Akal hanya memikirkan sebab akibat, tapi kalbu meyakini yang lebih. Maka Isra Mi'raj adalah dua peristiwa yang harus menyatukan antara iman dengan akal. Kapang akal mita pake, maka dari situlah dia mengatakan Rasulullah itu bermi'raj hanya dengan ruhnya, tidak dengan jasadnya. Nasaba iya ko melo yala kale balakang, tau katulu-tulue, mannippie, wedding lao Jakarta, mappepe, padahal 5 mi menne matinro. Kalau dia menggunakan kaidah orang yang bermimpi. Tapi Rasulullah diperjalankan. Nasaba makkedai orang ahli, iyako iperjalankangi Nabitta, pasti hancur tubuhnya dengan kecepatan itu, nasaba purai nataliti tauwe, makkeda bintang yang paling dekat dari bumi itu adalah 10 tahun, ada yang mengatakan 100 tahun perjalanan cahaya, nappai bintang yang paling dekat. Padahal langit itu dihiasi dengan bintang. Na iyaro langi'e nalaowi Nabitta sampai langit ketujuh, bahkan ke Sidratil Muntaha. Berarti siaga belana, de' nawissengi. Yang jelasnya, teppe'mi pake. Nasaba iyaro malaeka'e okko memettui langi'e monro. Langimi nonroi. Iyami nano okko lino narekko yalengngi tugas. Iyatu ampai malaikat penjaga siang hari dan malam hari siselle. Leangngi jaga ko wenni, leattui jaga ko essoi. Makanya siruntu'i ko subui, dari situlah malaikat malam dengan malaikat siang ketemu, dan juga di waktu asar ketemu. Makanya sholat subuh disaksikan oleh para malaikat, nasaba dua shift malaikat. Dari situlah kenapa ada namanya zikir pagi dan petang. Itu intinya. Kemudian, iyako to melo mabbicara hakikat, makkeda pekko iyaro peristiwana Nabitta, nasaba nakaji te secara ilmiah, makkeda de' namungkin secara teknologi bisa sampai, nasaba masolangi tubunna Nabitta karena kecepatannya. Makkedai tau panrita, jawabannya singkat. Kalau ilmuwan tidak, pa tau panrita makkeda bammi, iya kui pallalengi de' namasolang. Iyami ko alena memang laleng, wedding jaji. Makanya di situ asra diperjalankan. Tania alena, engka jandindi ro yase, Pak. Iya ko alena mapputara hanya 24 jam, tidak bisa lebih. Tapi iya kui putarai, namokka 50 wedding to. Gitu. Jadi kalau manusia berjalan normal sesuai dengan hukum alam, iyaro jangnge de' namungkin. Wedding lamba'mi, de' namungkin malessi. Cenne'i, namokka 100 jaji to. Nabitta diperjalankan oleh Allah melalui malaikat. Na iyaro malaikat Jibril makhluk cahaya. Makhluk cahaya. Nabalai jolo, naoperasi jolo Nabitta, kemudian mengambil air Zamzam, dia cuci. Dari situlah dalam ilmu sains mengatakan, dari situlah tubuh Nabi dirubah menjadi cahaya. Karena memang Nabi intinya adalah cahaya. Nasaba makkedai Nurum Muhammad. Ini yang dikaji ulama kita. Tapi simpelnya begini. Iya narekko meloki yakini makkeda iyaro perjalananna Nabitta dari langit pertama sampai ke langit ketujuh diantar oleh malaikat, sitongenna de' namarejjing. Karena Nabi Isa saja diangkat ke langit. Jadi engka nabi yakka menre ko langie dan belum turun sampai hari ini. Nanti di akhir zaman akan turun, itu Nabi Isa. Dan Nabi Isa itu tidak hancur badannya. Berarti bisa ketika Allah yang memperjalankan. Kan kendaraannya makkeda burak. Burak juga sebenarnya itu cahaya. Kilat. Walaupun dia adalah binatang, narekko nabicarakan tau panrita makkeda olokolo. Dan dalam hadis memang menyampaikan seperti itu. Tapi ulama kita mengatakan burak sebenarnya itu karena kecepatannya seperti cahaya, maka iyaro Nabitta didampingi oleh dua malaikat, kemudian kendaraannya adalah cahaya. Rasulullah sendiri adalah cahaya, dan itu memang bisa cepat. Makanya di dalam bumi ini sekarang ada itu, Pak, Bu, buku yang membahas ini muncul. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Profesor Doktor Atik. Profesor Doktor Atik ini kecil sekali orangnya. Dia yang merancang pesawat N219. Perancang pesawat, saya ketemu di, apa namanya, saya ketemu di Lombok. Saya bertanya ke beliau. Ternyata engka ciddi rumus dalam matematika itu tidak dipecahkan sampai hari ini. Ya, jadi saya sempat catat itu. Jadi ada rumus di matematika, Itu yang dalam ilmu fisika dan kimia sampai hari ini tidak ada yang bisa pecahkan. Jadi ada koma di situ, kemudian ada pernya, na, aga naseng. Kalau ini yang ditemukan, itu kalimatnya, karena dia orang sains. Iya, ku iya naseng iruntu'e, maka orang bisa menembus jarak waktu yang di luar dari apa yang dilihat secara normal. Jadi, lau tanai makkeda bagaimana dengan peristiwa Isra Mi'raj? Naseng inilah yang dicari orang. Karena rumus ini ketika ditemukan, maka itu akan ditemukan jalan pintas itu. Ternyata para wali begitu. Jadi engka jalan pintas nola dibukakan oleh Allah. Sebenarnya alam jin begitu. Itu. Alam jin itu jalan pintas. Itu alam jin. Itu makanya itu jingnge awet. Karena jin itu banyak. Nasaba magai tidak mati. Tapi dia bertambah terus. Makanya orang Hindu, saya dapat buku kemarin dan baca itu sejarahnya, orang Hindu, yaitu Hindu ya Pak Bu, mengambil ari-ari dengan plasenta. Jadi irunna nanae to, ndak tahu apakah irung juga namanya di sini. Irunna nanae sibawa posina, dia ambil itu kemudian dia titip ke jin. Kalau kita tidak titip di jin, kenre bawa, harus dibawa ke London untuk dimasukkan dalam bank plasenta, dibayar 86 juta. Kalau mau titip, sekarang kan sudah ada bank plasenta namanya. Jadi ko taddenna iposina anakta, yala iyaro disterilkan dulu, istilahnya jangan kena sinar matahari langsung, ambil formulirnya, isi, kemudian dikirim ke London. Bayar 80 juta lebih untuk menitip itu. Magai itu obat. Ya ko nadapi umuru'na anakta matu 60, 70 atau 56 tahun, ada kerusakan pada sel jaringan tubuhnya, pesan langsung supaya plasenta itu dikirim kembali, tinggal direndam air hangat sampai berubah warnanya menjadi kuning, kemudian disuruh minum. Kalau orang stroke itu 3 hari sudah bisa jalan. Dan itu yang dipakai untuk awet muda. Makanya para biksu itu, orang Hindu, di biarawan itu kadang proses ketuaannya lama. Kenapa? Nasaba ari-arinya dia titip ke jin. Kalau dia mau minum lagi, dia minum akan kembali kayak muda kembali. Saya baca bukunya itu. Makanya orang tua kita dulu, nah, oke. Tamani tradisi ya. Orang tua kita dulu, narekko leggai ari-arinna anakna, dia tanam ke tanah. Nalemma itu, irunna anak'e. Nappa natari kaluku yase'na. Makko matoga ko Wajo. Nappa napatuongeng liling setiap malam Jumat. Begitu juga selama tiga Jumat. Banyak orang tua yang tahu, anak belakangan tidak tahu. Nah, kenapa? Ternyata salah satu cara supaya jin tidak ambil, tanam ke tanah. Ambil kelapa di atasnya untuk meletakkan surah Yasin supaya tidak langsung menyentuh ke tanah. Jaji iyaro kalukue yalami appatadangeng surah Yasin. Setiap malam Jumat dinyalakan lilin. Magai? Karena ternyata jin akan datang mengambil di malam Jumat. Dan ternyata itu tembus. Makkeda iya ko deni patuongeng liling, nengka jingnge maddepperi iyatu melo mala iyaro, anak itu tidak bisa tidur di malam itu. Iyatu anak sendiri terganggu itu, menangis sampai malam itu menangis. Magai? Karena ketika jin mampu mengambil itu, natakko matu marajai, anak itu bisa kerasukan. Jadi okkoni tu namagampang jingnge tamaiwi kalau dia ambil itu. Makanya orang tua kita dulu natanam, istilahnya nalemmai, nappa napatari kaluku yase'na sebagai tanda, napatongangi liling, kemudian dia meletakkan buku Yasin di atasnya supaya jin tidak mengambil. Itu ulama dulu di Jawa lakukan sampai ke Sulawesi Selatan. Tapi muncul aliran yang mengatakan menyalakan api kemudian ada surah Yasin adalah kemusyrikan karena dia tidak pahami ilmunya. Dia hanya melihat lahiriahnya. Makanya, Pak, Bu, upasengi, ya ko engka najama tauwe, jangan langsung salahkan. Tanya dulu. Nasaba iyatu nia'e wedding pada-pada ijamae, tapi lengngi hukumna. Iyako engka tau lao ki buru'e, mabbolo, nappa millau doang, bisa jadi musyrik. Tapi boleh juga dia datang menyiram kuburan kemudian berdoa, bisa jadi sunnah. Kenroi, okki nia'na. Iyako laowi ki buru'e mabbolo, purai mabbolo nappa makkeda, "Oh Puang anu, passalamaka e, passalamai appomu e, engka anakmu purai pabbottingnge, aja muekke'i, aja mulasaiwi." Berarti itu adalah tawassut namanya. Tawassut itu adalah perbuatan musyrik yang dilarang dalam agama. Tapi iyako laoki ki buru'e, mabboloki, kemudian bacakan suratul Fatihah. Purai tabaca Fatihah ro tau panritae, kemudian kita berdoa, "Eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritawe." Iyanatu yaseng tawassul. Beda. Pada-pada massiara kuburu, pada-pada millau doang, tapi carana millau doang, nassabari na beda hukumna. Iyako millau doangngi langsung lokko tau matewe makkada, "Oh Puang anu, passalamai anakmu e." Pak, maderri makkotu tau matoa ko lo massiara kuburu ko pura mappabotting. Sawe kan mi appomu pura pabbotting e. Aja mulasai, aja mokke, aja mokke, aja musokkangi. Ko mammotoro, aja mulasaiwi. Karena begitu. Itu tidak boleh karena itu adalah tawassut. Itu kemusyrikan. Minta langsung kepada orang yang meninggal. Tapi narekko laoki massiara kuburu, ibacangi Fatihah, laoki okko kuburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, laoki okko kuburu'na gurutta Saada, kemudian kita bacakan Fatihah, nappaki millau doang, "Eh Puang, talengnga kasi barakka, talettui barakka wija-wijakku, keturunakku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Artinya, kita minta nikmat yang sama sebagaimana Allah anugerahkan kepada orang itu, maka itu namanya tawassul. Bedakangngi. Jadi cedde tu bawang lessena nancaji musyrik, cedde to tu bawang nancaji sunnah. Tapi narekko nitai tauwe pada-pada massiara kuburu, bisa ditafsirkan bahwa perbuatan salah narekko de napahangi tauwe. Iyanatu namega istilah kuburiyun. Kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah sering dianggap melakukan pelaku bid'ah. Padahal semua ada dalil. Saya punya buku kemarin dari Kiai Haji Mustamar dengan Ma'ruf Hasim, 100 amalia NU yang sering disalahkan dan dibid'ahkan, semua ada dalilnya. Saya punya bukunya itu. Jadi, engka maneng dalilena. Sekarang saya sering mengangkat itu ketika ada pertemuan-pertemuan di NU bahwa iyana napasala tauwe karena dia tidak tahu. Mega toni tau salah paham. Maka engka ga dalilena iyaro lao millau hal yang sama? Ada. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ko siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Kan itu yang diminta. Bertawassul. Jadi ko loki massiara kuburu, makanya tu botting parui ku siro loki buru e, ko lai massiara kuburu, aja na sambarang kiburu lao siarai. Sappai kiburu tau panrita e. Supaya sebelum dia melakukan hubungan suami istri, millau memenni ko Puang Allah Ta'ala, makkeda talengnga matu keturunan pada iye. Ka makkiro. Iyo puidi, nenemu korone, kati nenemu koro, kati nene nanu koro, iya to koro desa kada niga. Iyo poko narekko kiburu tau panrita, loki tasappai. Ulama-ulama kita yang di Sengkang, dari As'adiyah banyak sekali. Datangi mereka kuburnya, bacakan suratul Fatihah, kemudian kita meminta kepada Allah. Aga bedana, Pak, ko engka tau lette bola baru, na to menre bolana, nairita makanja bolana, millau dongi, "Eh, Puang, talettoka kasi dalle pappada kanja'na ko engka bolaku matu." Itu sama. Ketika kita datang ke kuburan, kemudian kita meminta berkah yang sama sebagaimana yang diberikan kepada ulama itu, maka ada barakka aga lagi, nikmat karamah, nikmat kewalian, itu yang kita minta. Nikmat akhlak, nikmat ilmu pengetahuan, minta yang sama. Kan makkuamiro, tapi ini yang banyak salahkan. Kemudian, mabela ladde ka macenne, ini sijang. Saya kembali. Salat natarimae Nabitta wettunna mammeraja, sitongenna, aganna natarima, bacana ga, gerakanna ga, atau iyaro sempajangnge hanya sebagai oleh-oleh yalengi Nabitta. Magai, saya bahas kemarin malam di Masjid BTN Atakkae. Makkeda iyaro Nabitta massempajang memangngi sebelum mammeraja, Mi'raj, kan Isra dia salat. Kenri leppa massempajang, yang pertama di Bukit Tursina. Salat, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, dua rakaat sempajang najama. Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Ketika Maryam melahirkan Nabi Isa di situ. Kemudian di Masjidil Aqsa, dia juga salat, justru memimpin salat. Nabi dan Rasul ikut di belakangnya. Nabitta mancaji imang. Di situ dia salat. Berarti engka memang nasempajang sebelum Nabi melakukan Mi'raj. Nasaba massempajang memangngi Nabitta ko perjalanangnge, nappa lao mammeraja. Pertanyaannya, berarti aga natarima Nabitta? Nasaba najama memanni. Engka tau panrita makkeda, sempajang untuk umma'na. Engka to makkeda, de, napasipulummi sempajanna iyaro nabie newae siruntu okko langi pertama sampai langit ketujuh, iyanaro napasipulung nalai, sehingga muncul dalam kitab mengatakan, iyatu sempajang subuh sempajanna Nabi Adam. Iya sempajang loroe sempajanna Nabi Ibrahim. Iya sempajang assarae sempajanna Nabi Nuh. Iya sempajang mangaribie sempajanna Nabi Isa. Iya sempajang issae sempajanna Nabi Musa. Muncul itu. Makkeda Nabi Adam sujud, hanya di waktu subuh baru dia mengingat bahwa ada kalimat di pintu surga ketika dia dimasukkan ke dalam surga. Naitai engka asenna Nabitta, niga iyaro, sehingga dia sebut. Dari situlah Nabi Adam ketika menyebut Muhammadur Rasulullah, baru ditegur oleh Allah. "Eh Adam, niga pagguruko iyaro kalimat e na de nengka upagguruko?" Aga naseng Nabi Adam, "Nama ini saya melihat di pintu surga ketika engkau ingin memasukkan aku ke dalam surga. Pasti nama ini istimewa di sisimu." Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam risalah mengatakan, "Seandainya Adam, engkau tidak menyebut kalimat itu, maka aku tidak akan pernah menerima taubatmu." Bayangkan, iyanatu nakkeda, degaga sempajang ngessa narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, karena pintu langit tidak terbuka narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Degaga addeppu-deppungeng mabbarakka nonroi malaeka millau doang narekko de nassalawa tello ri Nabitta. Maka wajar setiap mukaddimah kita selalu baca salawat. Dalam salat pun, sininna sempajangnge, engka maneng salawatna. Engka. Sempajang to mate lagi, sempajang yang paling singkat, itu ada salawatnya. De nessa ko de nassalawat tauwe. Makanya, semua salat tidak sah narekko de nassalawat tauwe. Doa juga demikian. Makkeda kenri wettunna ibaca salawa'e, idi meni bawang. Meki pammulanna, meki tengngana, meki cappa'na, ini meni bawang. Makanya biasa tu nalai tarawih, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad." Pakai sayyidina atau tidak, idi meni bawang. Iya ko tatari sayyidina, mappakkiade'i. Iya ko de tatari sayyidina, itu tetap salawat yang sah. Kega yaseng? Bara'na, bara'na. Millauka wae rinung, mattangangnga mappagguru. Natakko madekkaka, mappangajiangnga takko madekkaka. Saya minta air minum. Kemudian engka tau sija mala wae, air botol, kemudian napenrekengnga. Okkoe, maka betul apa yang dia lakukan. Tapi narekko engka tau malai air aqua, nappa mala to penne, napatadangi okko yase'na pennewe atau lepa-lepae, Nappa nabawa iyaro wae rinungnge lokkoro. Sebenarnya sama fungsinya, tapi ciddi mappakkiade, satu hanya mengambilkan sesuai dengan perintah. Makanya tau panritata makkeda, iyako natari Sayyidina, iyanatu tau mappakkiade lao ri Nabitta. Narekko de natari Sayyidina, itu tidak masalah. Makkuamiro kedudukanna, ndak usah perdebatkan. Sebab ko sempajangnge pakai Sayyidina, ada mengatakan Sayyidina itu kan Tuhan, tania. Nabi Yusuf lagi dalam Al-Quran itu menggunakan kata Sayyidi. Makanya sitongenna tidak usah dipermasalahkan. Ulama kita dari dulu sudah hafal Quran, hafal ribuan hadis. Tidak mungkin dia sampaikan kalau tidak ada dalil. Tapi mega makkokkoe tau, Pak, esso magguru, marengkalinga tomi okko YouTube e, kiyainna YouTuber, sehingga langsung menyalahkan semua amalan ulama kita. Bahkan makkada, "Degaga tau panrita koro, pelaku bid'ah manemmi." Padai akkalebarakenna, ko engka dottoro ahli, kemudian engka parawa, mabbaju parawa'mi, de nengka nassikola. Napakemi baju parawae, nappa mala pattes jantung, nappa ti nakatenni-tenni pengukur. Lettu makkada, "Salah semua," padahal de nengka nassikola. Nah, sehingga kita, ulama kita itu mengajarkan sangat arif. Aga naseng gurutta, iyako depa muissengngi ilmu alat untuk berfatwa, aja lalung berfatwa. Accuribanni tau panritae pendapatna mupalette'i. Sehingga saya sampai hari ini tidak pernah berfatwa. Mappammula maccarama tu de nengka wappatwa. Saya hanya sampaikan apa yang sudah disampaikan ulama dalam pendapatnya. Usampaikangi makkeda makkui menurut tau panritae. Makkeda iya ko iya, saya mengikuti pendapat ulama itu. Magai, nasaba saya belum berhak mengeluarkan fatwa. Apa asera paddissengeng nakuasai te nappa wedding mappatwa. Sembilan ilmu. Makkeda gurutta Profesor Doktor Karim Hafiz, iyapa nawedding mappasala te masalah ilmu hadis, narekko nulle mapalai 300.000 hadis Nabi, baru bisa dia mengatakan itu ada keliru dalam hadis. Kenapa? Karena kalau dia sudah hafal 300.000 hadis Nabi, berarti seperdua dari hadis yang ada dia sudah hafal. Iya ko nappai tellu haddesa, kullu muhdatsatun bid'ah. Siba man tasabba. Iya miro yapala aja lalo tamappasala. Di Sengkang ini gudangnya ulama dan bukan ulama sembarang. Kalau di Jawa ada istilah ulama langitan. Kalau langitannya Sulawesi Selatan, sebenarnya itu di Sengkang. Makanya sukkuru kidi tau Wajo'e. Jangan sampai berkembang paham yang justru menyalahkan ulama-ulama kita yang ada di Kabupaten Wajo ini. Pelihara itu. Nasaba okko itu monro barakka. Itu penting saya sampaikan. Aja tamabela lao magguru. Kacenga-cenga mabela ladda, nangka manemmui gudanna paddissengengnge, engka mui barakka okko Sengkang. Makanya saya sering mengatakan, pakai ulama-ulama kita di sini pengajian, pengajian kitab. Tapi tuli makkotoje ro wita tauwe, Pak. Maderri maga, napoji to ko leangngi. Pak, doccilie je masalah. Ya toro, tania paddissengeng nasappa, tuli melo mi leang. Tapa makkomi matiwi tapa. To, maderri ka makkada, aga bedana paggamina nasupalakko okko Sidrap sibawa ko Sengkang, pada-pada mui. Eto, paccukka mato napake. Marica mato napake. Okko Sidrap iya mato, leammi onronna. Nah, itu artinya apa? Kadangkala kita jangan menganggap bahwa yang dari luar itu ilmunya hebat. Tidak. Engka mui barakka ku gurutta. Cuma ada tradisi ulama kita, de nabberengi narekko de nillau. Biasa begitu. Nasaba magai? Prinsipna gurutta yang tinggi alim allama, aga naseng, di mana-mana itu yang cari sumur itu timba. Bukan sumur yang cari timba. Apa nih? Tania passeroe, tania bunge lo sappai passeroe. Passeroe suro lo sappai bujunge. Temannya. Jadi aja na gurutta lo tuntu toli laleng-laleng, idi lo makkutana karena di situ barakahnya ilmu. Nah, Itu penting. Makanya ada ulama itu tidak keluar dari pondok. Yolli termasuk Gus Bahodin Nur Salim itu bukan ulama sembarang. Kenapa? Iya mina wedding loko tu narekko engka sanad gurunya sisambung. Biasa dia ke situ. Tapi kalau tidak, ndak mau. Magai? Karena dia pakai itu. Sengaja je iya nabungnge lo sappai passero e, masalah itu mabelai barakka e. Iya makko passero e lo sappai bujungnge cocok ni. Artinya ulama kita itu adalah sumur, kita adalah timba, maka kita yang harus datang. Ento supaya mabbarakkai. Tapi iya makkokkoe, okko mani laleng kamarae, magguru siba tau panritae. Nah, sehingga ilmunya dapat, adabnya tidak. Sehingga mega tau makkokkoe, de nappakaraja lokko tau panritae. Itu yang banyak. Jadi lette paddissengenna, tapi adabnya tidak pindah. Karena belajar di YouTube. Memang gitu toh. Makanya saya itu penting mengatakan harus menyambung sanad. Beberapa ulama kita itu saya memang sengaja datangi yang di Jawa untuk meminta menyambung sanad, minta supaya amalan-amalan tertentu itu untuk diijazahkan. Karena ada namanya kalbu yang harus nyambung. Makanya tuh gurutta ko mappengajiangngi termasuk di Masjid Raya itu masih menjaga tradisi. Mimbarnya itu mimbar yang di bawah, yang duduk. Tania mimbar tettongnge makkoe. Kenapa? Itu ada rahasianya, Pak Bu. Mimbar yang duduk itu, itulah mimbar sunnah. Yang kedua, ulama ketika duduk mengajar, santrinya duduk di depannya, kalbu ulama itu lurus dengan kepala santrinya. Sehingga itu terkoneksi. Mayana riaseng barakka paddissengeng. Makitu, yang penting tidak mau berdiri di mimbar. Jadi tudangi okkoro, nasaba kalbunya ulama itu lurus pas dengan kepalanya jamaah. Para habaib itu jarang di mimbar, biasa diambil kursi kemudian duduk. Kenapa? Karena itu yang dia pakai. No? Maka pekku carana secara ilmiah, Pak. Iya ko wifi selurus jaringannya dengan HP cepat masuk. Toh? Secara ilmiah. Nah, itu. Makkeda magi pe nangka icium, manengka ibau limanna tau panrita. Ih, bukankah itu terlalu memuliakan? Tidak. Kita cium tangannya ulama karena tidak pernah lepas dari zikir. Kita cium itu jalan pintas. Magai, nasaba iya ku ibauwi limanna tau panritae, berkahnya bisa pindah. Makkeda wedding ga? Wedding. Flash disk saja dikasih masuk di laptop, baru diinstal, bisa masuk Al-Quran 30 juz. Tangannya ulama begitu, yang selalu berzikir, itu menginstal doa ke kita. Makanya ulama kadang meletakkan tangannya di dada kita, itu sudah tenang. Kenapa? Karena sudah masuk resonansi nur yang ada di tangannya. Dan itu karena zikir dan bacaan Al-Quran. Makkuitu ampai idi di NU, di Ahlus Sunnah wal Jamaah, di Asadiyah, kadang kalau datang ke ulama mencium tangannya, bukan menyembah, tapi minta berkahnya. Maka engka dasarna, engka sahabat saja minum darah kotornya Nabi. Kalau kita mengatakan darah kotor karena Nabi berbekam kemudian keluar, dia minum itu. Nabi mengatakan, "Ketika darahmu dengan darahku bercampur, maka api neraka tidak akan menyentuhmu." Makkuamiro, Pak. Itu berkah. Kemudian, tamaka ko sempajangnge. Iyaro sempajangnge, Pak Bu, nasaba engka memeng nasempajang najama Nabitta, maka kuat penjelasan ulama mengatakan bahwa iyaro Nabitta laiburaiwi. Nasaba kan kasussana to, diboikot perekonomian, istrinya meninggal, pamannya juga demikian. Kemudian Nabi dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadap langsung. Ketika Nabi naik ke Sidratil Muntaha dari langit ketujuh, malaikat Jibril itu cahaya terbatas. Magi? Karena dia tidak bisa naik ke langit, ke Sidratil Muntaha, ndak bisa. Makanya dari situ kitab Barzanji mengatakan, "Anta nurun fauka nurin." Mega tau manggai bahwa kalimat itu, iyanaro ada ko lalenna Barasanji adalah kemusyrikan. Karena dia mengatakan nurnya Rasulullah, yase inaiya cahayana Puang Allah Ta'ala. Itu pemahaman yang keliru. Kalimat "anta nurun fauka nurin" artinya cahayanya Nur Muhammad mengalahkan cahayanya malaikat Jibril. Nasaba Jibril cuma sampai ke langit ketujuh, tidak bisa naik ke Sidratil Muntaha. Rasulullah bisa tembus ke sana. Itulah makna anta nurun fauqa nurin. Apa Nabitta tembus. Dari situ dia kemudian mengucapkan salam, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kemudian Allah menjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabi mengatakan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jaji iyatu tahayyae komunikasinna Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Makanya aja tapasisambung-sambungi. At-tahiyatul mubarakatuh salawat. Asyhadu an la ilaha illallah. Aja, kasih jeda. Ada sakta di situ. Ada tuma'nina di situ. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppangi. Karena itu ucapannya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Upassalama'no Muhammad dan berkah atasmu. Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina," tapassalama' pakapo, "wa ala ibadillahi sholihin," nennia atammu yang soleh. Jaji kene iya, Pak, nakkedana Puang Allah Ta'ala, "Upassalama'ni Yusuf." De' nawingerang jamaaku, urusanmu to sai kui monri. Yang penting salama' na iya. Tapi Nabi tidak. Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Makkedai pahakikie, iya ko iya tu mubaca, itai alemu mangolo ri Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Iyanatu naseng dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.